ujeuen keuraja. Meumada geujak seuôn-seuôn kupiah meunan mantong. Meumada. Peue ta cit payah tapeuék bagaih nyan? Pangkat. Sab igoe bintang lé dunia. Kon saboh Indonesia. Sab igoe pangkat. Bintang limong atau bintang 10. Yeh, Nabi Sulaiman. Padum boh ka meutamong? Peue gara-gara? Yo, neukeugasiet. Nyan, hai raja meutuah. Tapi, yakin dan percaya. Nyoe lagèe nyan. Dengan gara-gara ileumèe, bak peuet boh bisa geukuasai, bisa teujadi, bisa teupundak di ateueh Nabi Allah Sulaiman. Na rencana bantah? Nyang keujeuet bèk ilèe watèe woe droe nyoe teungoh pre beuet beudôh. Nyang mita péng. Bèk ilèe neulet donya. Fad dunia samungka racun, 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 racun. Ubat jih zahid. Duek ilèe lam dayah. Teungoh na masa watèe taibadat-ibadat nyang tameukalut, tameukalut laju. 11 buleuen tiga tanyoe ta. Woe-woe keunoe, woe-woe keudeh. Sibuleuen tajak duek, tajak hôi Allah. Peue jeuet? Wa fis sanati kullu samqatil. Thon beutateupeue racun nyang membunuhkan geutanyoe. Racun nyang membunuhkan geutanyoe. Ya, racun nyan. Seluruh thon nyan nyang membunuhkan geutanyoe. Ipoh teuh buet thon. Buet thon dari 0 thon sampai Z thon. Ipoh geutanyoe. Peue jeuet ipoh? Tapeubuet nyoe, tapeubuet jih lam thon nyan. Tapeugah nyoe, tapeugah jih, tadeungoe nyoe, tadeungoe jih. Ka desya. Nyoe racun bukon? Tawoe u gampông. Seumayang taraweh tinggai, seumayang wajéb tinggai, gadoh ngon katil, ngon samung katil, racun nyang membunuhkan. Kadang-kadang tanyoe nyang meu'ah watèe uroe. Duek meunan kan. Ijak ureueng ka mitrom lé musoh bak muka. Tapeugöt. Kan jak jamok laju tu. Bak muka ka iboh teupah, mantong jamok mantong. Nyang keumeunang, meunyoe that tapeulaku lagèe nyan, ikeumutrom lé ureueng muka. Bèk meugadoh, hana cok-cok agama aneuk buah. Nyoe meunyoe kon geutanyoe nyang cok agama, hana awak cok lé. Nyoe penerus nyoe, penerus nyoe. Donya cukôp lada, donya geujicok pulang lé Allah. Beujuang aneuk, beujuang aneuk. Cok, bèk that meuladôm ngon tanyoe, nyoe keuh nyoe, samung katil inilah dia, ape. Nyoe samung katil racun nyang membunuhkan tanyoe, inilah dia. Cukôp brôk jih. Bèk that meuladôm. Seluruh tahun nyoe, seluruh tahun dari 0 tahun sampai Z tahun, itu racun nyang membunuhkan tanyoe. Bèk pajoh racun aneuk meutuah. Teuma ka lôn pajoh baki akan teupajoh, bèk pajoh. Syahrul Ramadan tarayaquha. Buleuen Ramadan adalah penawar ubat racun dalam sithon adalah Ramadan. Jangan lewatkan Ramadan. Itu pintu yang terbuka, pintu rahmat, pintu maghfirah. Siuroe simalam Allah Taala nabi itu, putan itu ya Allah uroe malam. Hai aneuk, hai aneuk Adam, hai hamba lôn, soe na ingin putang ureueng kaya? Soe na pingin putang awak kaya? Nyan na tu, na tadeungoe dalam Ramadan. Na tadeungoe? Hana, ka nyan deungoe. Geupeugah lé Allah. Soe na ingin putang ureueng kaya? Soe na ingin lakèe amphon? Soe na ingin lakèe beurangkapeue? Lôn teurimong. Putang ureueng kaya, amal ibadah dalam Ramadan. Sibuleuen tu. Peue nyang neupeubuet? Nyan geubayeue bu Allah, makna putang geubayeue. Nafah geubayeue, khém geubayeue. Yum peureusikat igoe geubayeue. Yum tasikat igoe, watèe beungoh. Yum khém babah geubayeue. Dupeue-dupeue geubayeue. Nyang keujeuet. Kapai Ramadan idong meunoe, itunyueng punggong, putai katiek punggong lupak, beutapéh lam punggong kapai Ramadan. Nyang keujeuet bèk lewatkan Ramadan nyoe. 30 uroe cuma. Awai 10, teungoh 10, akhé 10, kan jeuet 30. Bèk takheun 30 trép that kadang. Duek tamong keuluwa. Kheun nan Allah tithon. Jieb ubat racun dunia. Bèk tawoe gampông. Oh, tawoe gampông itu siat kan? Jak pajoh tie-tie lé ngon ureueng chik ngon dalé. Tameupeukeun, tameugisa-gisa aweuek. Nyan lam dalé. Woe dilée. Dua uroe, oh nyan keumbalikan lom. Karena tamulang, tabeuet dalam Ramadan cukup that beureukat. Meunyoe na peureulèe lagèe ata lôn peugah bunoe peuet peukara. Peuet peukara. Ya, meunan. Masalah woe, woe dilée siat. Nyoe gampông hana rhom pih ta. Seumayang tarawèh beuo, tapuasa beuo, ka taéh, na keubiet HP. Tapakè lé ngon ureueng chik talakèe HP. Meutapuasa kadang hana ladôm-ladôm. Duek aju, duek aju. Duek bak dayah. Meunyoe teukeudi hana ta. Daripada sang-sang taduek kon buleuen Ramadan, leubeh göt duek buleuen Ramadan. Taklik bak Allah talakèe amphon, taklik bak Allah talakèe beureukat ilmu. Pasti Allah akan budi keu geutanyoe dan teumé peukara lagèe Nabi Sulaiman. Kiban, na peugah? Ha? Bèk jeuet siot ata Allah. Buet tahé Allah, sibuleuen sagai. Hei Allah, 9 buleuen, nyan racun ka tapajoh sabe-sabe. Jeuet ubat lé. Bèk salah jeuet ubat tanyoe. Hana taduek tabeuet Quran keudroe jinoe. Tameuulang-ulang keudroe jinoe, tapai bèt-bèt keudroe teuh. Meunyo tapèt lé. Seumayang na tadi. Meurasa kuat siat aneuk kan. Untuk lagèe abah nyan lakèe idin nyoe awak-awak dan woe nyang buka. Buka jih seupôt nyan ureueng lé lom. Ibadat seumayang tarawèh ngon ureueng-ureueng khalwah. Ureueng geutông doa geuh nyan, geutông doa geutanyoe. Pemuda nyang ibadat Allah Taala sangat cinta. Ureueng tuha ibadat Allah cinta, pemuda nyang ibadat sangat leubeh cinta Allah. Karena tapike gohlom layak dia ibadat. Ka ibadat. Allah Taala leubeh lom cinta geuh. Ya, nyang keudua macam-macam. Duek inoe pula nyang beuet-beuet nyang hana muphom jak keudeh gampông, hana meutuha meujak. Nyang na teuta-eu mandum-mandum aneuk mata. Bak HP nyang ta-eu po nyoe keunan bak HP, po jéh bak HP lé puta kan sama-sama padahai. Ibak HP droe puta, ilôn, goe gajoe aju. Bak droe teuh ilôn kan nyan cit. Boh nam taduek man nam. Tinto sawé puta eu. Hana manfaat. Watèe ka rayeuk ka na ileumèe, silakan. Wèh ta-eu keudroe. Ka tanyong, jinoe bèk ilèe. Bèk ilèe galak ka tanyong. Nyang keujeuet leubeh gèt duek masalah woe singoh woe ju lagèe. Ha. Tak nyan. Bèk beuh watèe. Bèk jak pajoh racun. Ha. Bèk jak duek jak kalon nyang meu'en judi bak HP. Main chip nyan. Bèk, nyan sangat-sangat hana mengizinkan. Apabila na peureulèe peuet peukara bunoe, nyan hana mengizinkan. Hareuem meu'en. Watèe woe gampông, nyan soe nyang mita jak meu'en chip nyan, nyan doa-doa hana. Na tahareuem saban. Na deungoe? Nyan salah saboh di antara doa gurèe teuh Abu Lagèe nyang sampaikan. Hana tapatéh, hana meucéh tapatéh. Hana geue, hana meucéh geue. Lagèe haba Teungku Pusong peugah bunoe. Nanti ya buka bersama, makanan panas di Sare, di Bebe. Lupa Bebe. Na deungoe? Bèk bupat. Bebe kan Bebe. Di Bebe Blang Bugeng. Ka tadeungoe kaba awak inong, awak inong dayah lom, ka peuék bak HP nyang bahwa kami makan bersama. Berserta engkol. Islam engkol dan jengkol. Ya, bukan roh juragan. Pelihara. Pelihara dunia. Ya, dunia. Lheueh tameunikah teuma taba, nyan lheueh meunikah meusawa. Yoh gohlom tantang, oh, ma, peue teupeugah teuma? Ék mamèh tantang. Nyan tiep buka puasa péng sipété kan. Cit padé mak di tapeutrön dua boh tem untuk buka puasa. Lé si nyoe lagèe haba itu. Duek geutanyoe ibadat keupada Allah. Atau hinoe dayah aju, tawoe siat nyang galek. Na lima-lima uroe peugah bak ma, ya tueng lôn di ama hawa buka di rumoh teubi. Na taduek lom tak ibadat-ibadat keudroe. Karena ka lheueh geupeugah, "Man faraha bi dukhuli Ramadana," peugah Nabi, "imanan wahtisaban, ghufira lahu ma taqaddama min dzambi wa ma ta'akhkhar." Tabok. "Man faraha bi dukhuli Ramadana, haramallahu jasadahu minan nar." Soe nyang seunang até deungon sabab itamong buleuen Ramadhan, geupeuhareuem tuboh bak neuraka. Soe nyang seunang deungon sabab itamong buleuen Ramadhan, dosa awai geupeuampon, dosa dudoe geupeuampon. Nyan gohlom itamong Ramadhan. Gohlom itamong Ramadhan tak ibadat. Dahai Tuhan, cok tarekat-tarekat. Atau beuet Quran-Quran ka na jirindu lé syeuruga ureueng beuet Quran. Di rumoh hana tabeuet. Duek aju keunoe ulak sibang lom. Na lima-lima uroe tawoe di hawa teuka buka puasa di rumoh. Woe ju na peue. Lagèe nyan, beujroh bak gurèe. Nah, nyoe teudak keuneuk woe meutilek, woe ju ilèe hana peue. Na meudua uroe puasa keudua, dari wang lam ju. Nyak taibadat keupada Allah. Kan nyoe hana tatai deungon taduek lagèe nyoe, ka di donya laén. Dia taduek komplek. Tak nyoe, pukul 12 inan taduek. Siteungoh sa ka lam kubu. Kok tadi dia, "Wa la ilaha illallah." Peue nyang dipersembahkan di hadapan Allah. Bungong-bungong syeuruga. Geujeuet keu ureueng além lakèe, "Ya Allah." Lam seumayang tahajud, seumayang duha, beuet Quran, "Ya Allah." Geutueng doa meuganda-ganda. "Ya Allah, neupeuampon, ya Allah, desya lôn. Neutunyok lôn bak jalan keubaikan, ya Allah. Neubi, ya Allah, lôn beubeureukat ileumèe." Lakèe beureukat, bèk lakèe carông. Carông hana pat pakèk tu. Beureukat lakèe. Neubi jeuet lôn keu aulia droen, keu ulama droen, ya Allah. Beubeureukat ileumèe lôn, karena meunyoe beureukat ileumèe jeuet keu malém, jeuet keu bacut. Meunyoe carông, gohlom teuntèe jeuet keu malém maju. Ubat carông ka carông di kabon tu. Lagèe kaya di kabon, kaya barô. Kana? Han jeuet geubi kadang lé Allah Taala. Han jeuet keu neubi. Lakèe beubeureukat ileumèe, ya Allah. Neubi lôn beubeureukat ileumèe, ya Allah. Ha, bak tawoe. Woe laju. Lakèe idin beugöt beujroh jak bak gurèe. Abi, abu, tadi kan, teungku nyang beuet-beuet jadi tabeuet. Lôn lakèe idin ilèe. Neumeudoa keu lôn beubeureukat ileumèe dan neubi, neumeupeureuget. Allahumma la tuzigh qulubana, leubeh keudua, ya Allah. Peutunyok nyang ka neujok keu lôn galak lôn bak galak droen, galak lôn bak lôn jak beuet nyoe, ya Allah. Bèk neupinah, ya Allah. Bèk neupuwèh, ya Allah. Nyan lakèe sabé bak Allah. Lakèe mumat jaroe, lakèe restu bak gurèe. Bèk tanyoe tamukoh dah, tapeukeue laju keudroe peue nyang galak teuh. Hana kajak bak teungku, alah, baca titeng nyan, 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 nyan. Kena ileumèe item. Item jiplueng bèk mantong teusirat dalam até keu hana göt ngon ahli ileumèe. Han teuma. Kok kleuet ileumèe, payah that. Teuma ileumèe. Ya, meunan. Ha? Oleh nyan, meunan cit bak watèe riwang. Atau duek inoe, bèk peugöt droe ka lagèe rukok. Dong. Ha, bèk peugöt ka lagèe rukok. Enteuk nyoe, bèk kajak kaba lam sulop keunoe. Tapeubloe enceran. Meunyoe tibak ai deh, padit tibak rukok mil. 3.000 tibak. 2.000 tibak, ya, 2.500, bèk meukat rukok keunoe. Nyoe meukat rukok di Malaysia. Dan bèk jak-jak ilèe, bèk ilèe mita péng. Karena nyang tanyan pulo rukok nyoe hana geuridha lé Allah buet meurukok. Nabi hana galak meunyoe na lam saboh jeumaáh nyang awak meurukok, deungoe takheun di dalam éh segala macam, na rukok lam bèe. Nyan Rasulullah dak geujak hana tamong karena beungèh keu rukok. Na muphom éh rukok? Ha? Rukok ék Iblih. Neupiké rukok nyan buta, pane rukok keu bakong, tapi tanyoe keunan. Hai, bakong nyan keu ék Iblih. Bak watèe uroe jih, geupeuteubiet Iblih dalam syeuruga. Óh lheueh nyan di Iblih nyoe jiék u langèt sabé deungoe beurita. Nyan, peue beurita dari malaikat, beutôi lé ureueng nyan jak peugah lé bak ureueng, ka. Bak watèe nyan jiék keudéh u langèt, teuh peuduek bak geunteue. Isama lé geunteue indah. Teubiet ék-ék Iblih nyan. Watèe teubiet ék Iblih nyan, jeuet keu bakong, bak bakong. Bak ganja. Ka, jeuet keu bak bakong. Watèe timoh keu bak bakong, geucang keu lé ureueng. Geucang, geupeugöt di datu keu rukok. Ék Iblih tapajoh nyang keu hareuem. Ka meudoh. Ganja meunan cit. Óh lheueh nyan lagèe haba jih, watèe tawoe. Bèk duek tahe. Utahe that, hana paih pikiran. Itunyong aju rot noe saboh balot. Sabé. Ka keuh tanyoe. Héng ulèe. Ngon sabab tapajoh sabé, meungon ngon ureueng nyang hana gèt. Ka keuh tanyoe, sabé-sabé lagèe watèe meupikiran, nyak piep ék, watèe meupikiran, kapan berakhir? Pajan habéh? Hana meujan kan? Gadôh ileumèe. Geutanyoe ureueng cerdik, geutanyoe ureueng cerdas, gadôh héng ulèe teuh. Kareuna wab tapoh droe keudroe, taracuni droe keudroe teuh. Tapeuracun droe. Nyang keuh bèk tok-tok. Nyang keuh leubeh göt lôn peugah meunoe, duek lam dayah. Watèe Ramadhan. Dan lagèe HP meunoe ka lôn peugah, bèk that lé kepong katanya. Nyoe na peureulèe peuteumèe peue peukara aneuk dua. Kareuna hana teuneulheueh meunyoe kon ileumèe Allah. Hana teuneulheueh. Cit-cit peulaku, cit-cit ureueng ka peulaku. Morat marit tu. Han teunang geutanyoe meunyoe teukeudi jih kon ileumèe Allah. Nomor satu adalah ileumèe Allah. Dan geuék saksi lé Allah nyang bahwa manusia-manusia nyang ulul ilmi, si manusia, si peureuté nyang keulhèe, tinggi jih. Toh? Hai, keunan dalam Quran meunoe, hai. Jadi, pikir tanyoe meunan-meunan. Bismillahirrahmanirrahim. Syahidallahu annahu la ilaha illa huwa wal malaikatu wa ulul ilmi qaiman bil qist. Ureueng padub geuakui lé Allah? Ureueng nomor Mulai ulul ilmi, ureueng nyang punya ileumèe, roh, teumui bak Allah. Ureueng nomor tiga. Tiada Tuhan selain Aku, peugah lé Allah Taala. Syahidallahu annahu la ilaha illa huwa. Hana laén Tuhan melainkan Dianya Allah itu, Dianya itu Allah. Wal malaikatu, dan malaikat Allah, wa ulul ilm. Nyoe ureueng meunan-meunan, ureueng tutoe ileumèe. Nyoe, nyang keujeuet nyang geupeureuheuh lé Allah Taala, bèk tapiké hana masa depan. Asai tatem keu akhirat, Allah Taala hana tuwoe di donya. Peujeuet bak Allah, ureueng nomor tiga tanyoe. Keunong piléh bak Allah. Ulul ilm. Nyang keujeuet pangkat nyoe bèk boh cara aneuk tuah. Bèk boh pangkat nyoe. Nyang keujeuet calon droe tanyoe nyang lagèe nyoe taduek nyoe, nyoe keuh geutanyoe manusia hamba Allah nyang jak calon droe keu wali. Kan wali kota. Wali Allah. Waréh Nabi. Taduek nyoe, tanyoe nyoe, nyoe, ureueng calon droe keu waréh Nabi. Kan DPR, kan wali kota. Kan sekdes, kan keuchik. Kenapa lagi? Tapi keu waréh Rasulullah. Peue waréh Rasulullah? Waréh Rasulullah. Nyang peutama geutanyoe jeuet geukheun waréh Rasulullah. Kon geubi keudè, kon geubi tanoh blang, kon geubi harta. Peue tasis geutanyoe sangkot jeuet geukheun waréh Nabi. Al ulama'u warasatul anbiya. Nyan kan calon ulama. Waréh Nabi. Rot Ileumèe nyang na bak Rasulullah, ata nyang na bak Rasulullah, tacok lé geutanyoe. Rot nan geutanyoe jeuet keu waréh Nabi. Bèk pike pintoe keudè. Bèk pike tanoh blang. Waréh bak Nabi, geupeu Neupeuwaréh lé Rasulullah tanyoe, khauf. Beuyo teuh. Raja, tadarru', zahid. Nyan atra bak Rasulullah. Beuzahid teuh. Bèk galak teuh keu harta donya nyang berfungsi donya hana manfaat akhirat. Nyan tageuyue tawaréh atra bak Rasul nyan. Nyan geubri pusaka lé Rasul. Ileumèe nyang taba lé tanyoe kiban cara. Lhèe cara lhèe boh ileumèe nyan. Nyan keu waréh. Maka geutanyoe hubungan Rasulullah jeuet keu waréh. Jeuet keu waréh rot ranam. Rot ileumèe Allah bak Rasul hana geuba lé lagèe nyan, taba lé geuta. Rot nan waréh Rasul. Nyang keujeuet hanjeuet thok-thok waréh Rasul. Nyang beutateupeue ulama nyoe adalah aneuk singa. Ureueng alim. Ureueng na ileumèe nyoe aneuk singa. Aneuk rimueng. Na peureulèe keu binasa, peukaru rimueng, peukaru ulama, kheun barangkapeue, peugah barangkapeue, teunak barangkapeue, kheun barangkapeue keu ureueng beuet, hina ureueng beuet. Nyan akan mendapat risiko dari ma rimueng. Dah ma rimueng, risiko dari droe Allah akan geujok, peue geukheun, balasan. Meunyoe tapeukaru, geunaséh Allah, ada Rasul. Kon apa-apa meunan-meunan tanyoe nyan bak ileumèe. Kon teubab geutanyoe na tabeuet tapeugah nyan, kon memang bak Allah lagèe nyan. Syahidallahu annahu la ilaha illa huwa wal malaikatu wa ulul ilm. Nyoe apa meunan-meunan tanyoe? Maka buah-buah ini. Bèk kewoe ya duek warnet. Bèk. Na muphom mantong lôn peugah? Dan nyoe meunan. Nyang keujeuet al-umru sammun qatil. Umu nyan racun nyang membunuhkan tanyoe cit. Wa ta'atu tariyaquha, taat kepada Allah, peunawa, peunawa apa? Peunawa umu, umu ka tabah-bah, ka cukup jai that-that, kon bak kebajikan, tapi taat kepada Allah. Lagèe haba lôn peugah bunoe, nyan peunawa jih. Kembalikan. Peujeuet. Hai. Ightanim, ightanim khamsan qabla, pergunakan lima sebelum datang yang pertama. Muda. Sebelum, pergunakan muda sebelum tua. Nyoe ka tuha, keunan watèe tuha aku keu ibadat. Ha, watèe tuha na ibadat. Dah beudôh dah neuk seumayang, inca-inca rot lam droe mati peucah, inan ka patah. Watèe tuha keunan ibadat. Nyang keujeuet ibadat jinoe. Deungon mantong, wah, watèe tajak meunyoe takaleuet, ka tupat meuseujid. Meunyoe watèe tuha takaleuet, kon lam meuseujid jak lam WC. Hana takalon. Biasa kan dia kalon, ada ka tuha, baru takalon. Meunan di ureueng. Lam WC ke dia tu. Ikot ipai kamat, ikot nyan ka jak keunan. Oh, geukeulok. Ka ada pula WC. Ngejak ada.